Guai, tuni hun nuam khat Topa hong pia kik in. Tulsa kong phak sim pulpit hong pia den. Hiah ZBCM of Tulsa pawlpi tung hi ta leh, pawlpi makai, siate makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak hi ngei. Kong zin sim lawmlawm hun nong piak uh zong ki-awi uh teh. Bilbel a maw. A nak lungdam ing, lungdam mahmah ing cih maw. Tua ciang tuni kei tawh tonkhawm den in ah kimeltheihna nei khin sam napi hangin, ka lungdam diakna hia lai-ah Pa Kam Khualte, Nu Lun Cingte, Tulsa kong pai sim ka kikhopna khempeuh hong zui den uh. Absent ngiat nai lo. Tuni zong lamen het keng, lamen het lo in ah itna mah tawh hong delh tentan maw, ka lungdam ngiat ei. Ka paina khempeuh Tulsa kong pai sim ka kikhopna hong zui, tha hong pia hong kha den in tuni zong amau lam pan pelh velh lo ahih ciang thupi maw, ka lungdamna hong theihpih le cin ci uh teng ei, ka lungdam mahmah ei. Den in lead pastor in tawmkhat Siama Lun Beuh in zong hopihna hong nei leh a cih pen a sam hi pah ni ei, Siama Lun Beuh mate. Halleluiah. Halleluiah. Ya, Tulsa mate ZBCM pawlpi tawh hong kimusak khawm thei, Pasian hong biasak khawm thei i Pasian in minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Kei hong kilah, hong kiging tak, hong kiging mel kei veng hong sam ahih ciangin ah hong hih pong dingin, eng i nuntakna Pasian in thupha hong pia in ah, ei pen, ei Zomite diakdiak pen mate, ei theihna, ei pilna, ei siamna tawh a tung ding hi lehang, hih lai a tung ding khat zong om lo mate, US a tung ding khat zong om lo. I pil hangin a tung ding hi lo, i siam hang zong a tung ding hi lo. Pasian hangah a tung hi lam khatvei, kei hi taleng, no hi taleng, i nuntakna mate khatvei kiphawksak kik nuam hang maw. Bang hang hiam cih leh, i om zawh khawng a sawt ciang khat veivei na peuh pen ei hih theih kisa thei e maw, ei sep theih kisa thei. Tua ciangah ei bawl theih kisa thei in ah, tua pen Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu, Topa Jesu in Mate a lian 22, a neu 31na sungah, leitungah thukham a lian penpen in bang hiam cih leh na Topa Pasian bang ci, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh le na ngaihsutna khempeuh tawh na it in ci mate. In ah, hih lai mun hong pia Pasian, hih lai mun hong tun Pasian pen ei siamna hangin hi loin, i pilna hangin hi loin, i ngaihsutna hang le ei hauh man zong hi lo a, hong tun Pasian pen i kha khempeuh, i ngaihsutna khempeuh tawh khat veivei ciang i it hiam cih khatvei kisit zel leng ka lungsim sunga tu laitaka, ka lungsim sunga tu laitaka ka sep, ka ngaihsut zel le ka phawk zel pen bang hiam cih leh, tua pen kei lungsim, kei feeling pen hong gen hi ningin, Topa aw, nang kong itna tan bang tan ciang hi hiam mate, nang sangin ah bangzah ciang, bang teng thupisak kha zel kai tam maw ci-in ah Pasian kiangah ka kisit kik. Dena Upa Nunpi in a gen banga, i pawlpi zong evaluation bawl hi veng maw, monitoring bawl in ah evaluation ci-in ah etkikna bang hoih, bang hoih teng hoih lo, mai kum ah bang teng puahto ding, ahih kei leh a hoih i neih teng bang hih ding ci-a pawlpi in zong evaluation nei hi veng mate, evaluation ei le ei kisit kik, pawlpi kisit kikna nei. Tua mah bangin ah ka nuntakna sungah bang tu laitaka ka lunggulh penpen bang hiam cih leh, kei le kei ka kisit kikna maw, Topa nang tawh ciang mun nuam ah hong koih tun, i sum le i pai, ahih kei leh nek ding dawn ding Topa in a kitangsam lo a hong koih, a kitangsam lo a hong koih. Innte lote mite mah banga hong koih, mawtawte vante mi banga hong koih mate. Tua munah bang hiam cih leh Topa tawh i kizopna khatvei, Topa kei nang tawh ka kizopna in bang ciang hiam ci-a i nuntakna ah kisit zelzel ding, kei bangin kisitsit ing ci-a hong gen hi lo maw, tu laitakin ka feel ding. Kisit zelzel ding, Topa nang tawh ka kizopna koi tak ciang mate. Topa tawh ahih kei leh nang sang bang teng thupi zaw kha zel cih pen tu laitakin ah kei ka kisitna le ka ngaihsut le ka lunggulh bulpi ahih manin ah pawlpi hih ZBCM te pawlpi tungah hong hawmsawn nuam ing. Pasian in pen bang hiam cih leh teci dinga mate hong piak ahih mah bang, teci dinga hong nungtaksak ahih mah bang, i nuntakna in Topa dinga teci hih theih nadingin ah i nuntakna na khat peuhpeuh i sep ciang zong evaluation om ahih manin ah i nuntakna zong Topa tawh i kizopna pen kong kizoptan bangtan, Topa kong muanzah bangzah, ahih kei leh kong upna bangtan hiam ci-in i nuntakna khatvei kisit zelzel leng, tua hileh Topa in i kizopna hong theisak leh tua lai pan a thuk zaw a zai zaw in Pasian tawh a kizom den dingte, a kikalsuan den dingte i hi ding a, leitungah a thupi penpen le a manpha penpen in tua kizopna a kip penpen pen kuamah tawh teh zawh loh, Pasian tawh kizopna in pen kuamah tawh teh zawh loh, leitungah bang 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 bangin a bat zawh loh kizopna in na nuntakna hong nuamsak mahmah ding hi cih ka lunggulh le ka khayu chet tawm khat tawh hong gen hi ngei, lungdam hi ngei le. Sianu minpi pen Man Hau Lun hi. Man Hau Lun hi na, amah bel Heilei khuate hi. Heilei pan hi. In, siampi bel phawkpih peuhmah ing. Heileite a ngai kha leng kitaikhia zo ngiat lo, kiawk suak hi le. In, a kiawk cip hi. Ka nuai hong to vet khat om lai. Gen vet kei ning. In, i secretary pan zong gen leng tel in teh. Heileite tawh kitheih vet dih kei. Kitheih kha leng kipusuak thei nawn lo. Ina, Lun beuh maw, amau Heilei khuate hi in. Tun kithei ta na hih ciang ua dente kei hong val ding kai ve. Zangkong a Sihzang pawlpi a tua dan ma training upa board tua dan ma kikhop khat om ina. Ta leh ka man ding uh tak cianga Lun beuh kimel theihna neisak. Zangkong Sihzang pawlpi bel i theih ding, nidang lai i galkap ulian, mipil, misiam masa teng omna hi na. Thupi thei mahmah ngiamngiam in. Tua le Lun beuh kimel theihna nei. Siamanu pen, Lun beuh pen tua hi. Ina Tedim pana a khang vive tam uh ahih cianga na theih ding uh ah Tedim a Pu Tun Kap tunu hi ka cih leh, u hi thong hia ci lian. Ka kikhop mante kei val. Na nu kawm hiam, na pute kawm hiam, na pate kawm hiam ci lian amau a tute uh ahih cianga. In. Tu zong dente bel an nekte kei val thei dingin nunpi hong theih bawl diu. Nong phawk kei leh hong kisam lo thei ding maw, Sia Thang, Sia Mangpu. Ina, tuni Thanksgiving Day an ne baih leng la i gilkial baih ding ahih teh maw, tawmkhat ne hak le hang hi lo dia. Hei, hei, hei. Ina, dena Sia Nunpi, ha, secretary Nunpi hong gen. Sangvai, hong dong mawk ahih teh. Teci pan na tom no hisak ni mate. In. Nunga, nung kong zin ma deuh, a masa deuh a ka hun zat a. Ka Pa Hau Bawi, Sia Hau Bawi. Bangcia Pa Hau ka hun zat. Hoih, hoih deuh in sau deuh sasa ne hong ci ciang a. Ina, tuni bel hun a khen nin, khen nin a. I sermon hun taktakte sermon kipan ta nin, ci nin, tate ciamteh nin a. In. Sang teci pan nop tom, na tomno khat kei bel ko khang ci ni maw, hiah siapate tawh ko kikhang khang khat hi na. Ko khang ciangciang bel biakna nasep pastor khawng a ki-ut nai pha lo hi. In, siate, sia i neih kipat tung lam hi na, 90. In kei zong ut het lo. In, a sawm vet lo hi in. Tua kawmkal mah Pasian hong heihei, hong heihei, hong heihei in a, a tawpnate Lai Siangtho sang tungin, tua Lai Siangtho sang pan nangawn a zong a khawl kik sawm lai hi in a. A hiang Pasian na sem in, ka sang kahna sung ua ka Old Testament professor nu i lecture tung pana Pasian in a mi tampi sam in a mi tawm bek teel hi a ci. Thukhente, Lai Siangtho Thuciam Lui sungah thukhente thu hong gengen in a, tua thukhente thu pen a kipat pah a tawp dongin Tua ni pen thukhente thu a kal nihna maw, man ding hi ta. Man ta i cianga. Tuni-in ah thukhente tung pana i lesson ding pen Pasian in mi tampi sam in ah mi tawmkhat bek teel hi cih thukhente message hi ci. No zong thu ngen unla kingaihsun un ci. Tuate thu ngen in ah amah ciah viuviu. Tua lian in ah hong lawng kha i ciah kei class lunch time hi hanga pusuak zo lo kei a nung, lawp lo kei ciah a nung lama tu den e. Terensa khawng simsan. Tua laitak khawng a Premier League Manchester United khawng simsan. Ta journal khawng sim. In, tua laitak ko lai bang ta khon cih khawng bek om lai maw, Banner, the Banner. Cih khawng hi in tua pana Lai Siangtho sang. MIT. I nu i pate mah Enseng Lai Siangtho sang, cin Tuiphum Lai Siangtho sang ah. Sang ah tuatak MIT sang hi in ah kum 90 pha ta maw. Kawlgam a ding bek a ham pen hi. Kum 90 pha ta hang maw, MIT a sem in. Sang kah in tua khit takteh, BTh kah in tuate M.Div zong MIT a kah in. Tua khit tak ciang MTh pen, Scotland te khuapi Edinburgh ahi in ah. University of Edinburgh hi in khangnote in research leu cin. Edinburgh khuapi ahi in ah, sang hoih mahmah khat na hi. In tua lai pen university hi in ah, Lai Siangtho sang pen department khat khawng bek hi in ah. Tua tak panin ah, a university hi in, a tuampi khat hi. University a sang i va kah takteh Lai Siangtho sang dan hi loin i sang kahpihte pen Pasian thu um tawh, thu um lo tawh, scientist tawh cih dan hi in. Tua mah bangah en zong department dang a la in ah tun hi Oral Roberts University a bang a ci tam maw. In Christian University ahih cianga Christianity religion pen department khat hi lel in ah, i up man, i up loh man, pastor hih man, pastor hih loh man hi lo, academic hi in ah, thunget cih khawng mah om ngeingiat lo hi lel. Ahih cianga sang kah ding khawng bang dawp om cianga na upna na kiciat kei leh university pai vet lo ding a ci ngiat. Upna bulkipte bek i pai nading maw university khawng. Upna kiciana hi ei upna maimai tawh university khawng zuat dih lo a ci. In Scotland bang pen a laisai. Ka sang kahpihte pahphot pen li le nga pen a um vet lo hi lel. Pasian khawng um vet lo. Ahi a Christianity thu hong sin nuam. Tua cianga London khawng a khangno hi in ah Buddha bata hi un ah thei nuam. Cih khawng hi in, nunpi nong dong ahih teh maw. Tua khit tak ciang Pasian hehpihna tawh MTh va zo in ah kimuang Kawlgam pana kipum muan pong in MTh ka va sin leh bel a laisai. Ka kisik dan. A kikal ah MA khat khawng la phot lo a ci a laisai. Gim lua hi mai, ka kisik dan bel haksa lua lai. Zan hak a lai bawl. Khat veivei bang sun thum zan thum zan hak, a zan lina te lai bawl, lai gual khat zong ngah lo. Cih dan khawng hi in. Tedim phone set leng lang kilen mengmeng lo lai. In ah, a tua teng tawh hi in, ka tuih cung maw, Sia Nunpi in dong ahih teh. Tua khit takteh Kawlgam a ciah kik, tuate MIT khawng lai hilh. Tua khit takteh Korea pai leuleu. Ka PhD kah nading pen Toronto University hi in ah. Toronto University ah PhD kum 4 tuition fee full scholarship ngah. Ahi hang a living expense ding ngah zo mahmah lo. Guai, Pasian in vai a hawm loh teh maw. MIT a sem buang ka hih ciang ua MCC cih khawng, MBC cih khawng zong thu zong nak nget mahmah hi a, lun peuh zong om. Nupa pai nuam lai i ciang a. Thu nak nget mahmah, vaihawm, thu la ngen la vaihawm. Lam bin cih taka bing in ah. Tu dong admission hong piakna uh le scholarship hong piakna laidal a kem ngiat kai ve. Kum 4. Toronto University hi a, Canada hi in ah. Hong piang vet lo, tawpna teh Korea va tung. In ah tua Korea ka tun zong den a i cih Pasian in thupha hong pia, omna man hi maw. Korea ka tun takte bel hih upna lamah, hih biakna lamah nakpi tak kim le paam hong lawh in ah, nakpi tak sunglut bangci ding hia, tua in ah nakpi tak hong lawh, nakpi tak hong huzap in. Kei a dingin ah Korea pen a thutuampi khat hi. Ka ut ngiat lohna hi ve. A hiang Pasian hong kha in. A hiang hih lai-a professor khat, ka lawmte khat professor khat in ah ka lungkai cianga Toronto pai ding maw, Yonsei pai ding maw ci ka lungkai tak ciang tua ka lawmpa khat ka dot leh, kei hi leng, amah bel hih Minnesota te hi in ah, MIT ah zong professor hong sem hi in. Kei hi leng, nang Europe ah England ah MTh man khin ngawn na hih teh, na PhD pen kei hi leng Yonsei pai ning, Korea pai ning ci. Bang hangin a maw ci. Spirituality zong kisam hi. Khat veve academia bekbek zong lem lo hi, spirituality zong kisam in. Nang a ding God's calling zong hi kha ding hi ci. Aw, ahi ve cin pai in. Kei a ding hamphatna tampi tak mah nei maw. In Yonsei zong university na hi zel. Na hi zel ahih cianga hih dana Baptist upna, Methodist upna, Pentecostal upna cih bang hi lo in ah department khat hi zel in ah, thu a kingen ngei vet lo hi leuleu university ahih cianga. In kum 4 sung bang sang a kikah ciat ciat. Tua lakah Chicago pana nih ka phawk gige, Chicago pana khangno nih, numeino khat le tangvalno khat in a mel uh la hoih. Amau pen Christology cin, Khazih Jesu thu ka sinna uh Christology subject ah a lung uh lut mahmah in, tua lakah bel 5 khawng bang pha unteh hong la maw, Christian ahi vet lo. Khat nu bang pen bang dia nang hih Pasian la um lo, Christian la hi lo, Christology, Khazih thu Christology la dihdih niam ka cih leh, kei maw, tun hih kong hih lai pan ka man khit takteh Tibet lamah pai dingin ah Buddha bata thu nakpi tak kan ding ka hih cianga, Buddha bata le hih Christ, Jesus Christ bang kilamdang hiam cih theih nuam ka hih ciang hih Jesus Christ thu sina, theologian te thu sina hong pai hing ci. Ka cihnopna, nunpi dongdotna sang kibang lo maw, pawlkhat pen Lai Siangtho sang pen Lai Siangtho sang taktak om. Tuate Lai Siangtho sang ah zong pawlkhat pen amau i Baptist ahih leh Baptist upna bek sin cih dan maw. Pentecostal ahih leh Pentecostal upna bek. University leh leu takteh tua dan hi lo. Ken zong political department ah zong hih subject dang va la lel mate, university ahih cianga economic in ah, economic in ah, ko maw, Oral Robert bang a ci tam bel tel keng in. Amau department dangte a la thei ding hiam maw, tuate amau a la thei ding hiam thei keng. A hiang sang tua dan hi ci. Tua pen nunpi hong gen hi na. Tuate doctorate leuleu bel Doctor of Ministry i cih nam, Doctor of Missiology i cih nam, Doctor of Philosophy, Doctor of Theology i cih nam bel sin a kul maw, sin ciatciat a kul. Tua ciang honorary ci-in ah pahtawina a piakte pawl leuleu pen bang mi khempeuh kipahtawi lo leuleu. Pahtawi tak teng bek kipia hi leuleu. Hihte pahtawi tak kei, pahtawi huai hi cih tak ciang honorary doctor kipia in ah mi khempeuh i ngah hi lo leuleu. A hiang tua honorary doctor lak bang i siapate, siapa bang kihel in ah, lungdam mahmah maw. In tua dan om hi ei, tua dan om mate, pahtawina a tuamtuam zong om hi cih. Tua teng part 1 sermon a pa nai lo maw. Tua teng khenkhat ci nin. In a bangmah i zong tusan la khat sa nin ah, Sia Khai request ding ka cih leh amah, ya lai-ah commission a buai cih takin buai in ah. Mah ciang le worship team te, nunga kong pai nunga hong hopih aw, nong cia la nong sak uh pen hong sukha lua hi vaw. Ka lungsim sungah cian ngiat in ah. Ei mipi tu lel ding. Ama pulpit tung pan hong hopih aw, hong hopih aw cih sa in tua khit takteh sermon a kipan ding pan lian, tua tek panin ah, a nai a minute la ni ei. Tutsan a maw, hong hopih aw ci lel ni maw, hong hopih aw ci tutsan sa ngei ngai dih ni guai. A lem dia. lungsimin ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw kongte za za nuam ing. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Zancing zamangin nong ompih ciang, ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Zancing zamangin nong ompih ciang, ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw kongte za za nuam ing. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Zancing zamangin nong ompih ciang, ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Zancing zamangin nong ompih ciang, ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang, na aw za kik nuam ing. Hong ompih aw, hong ompih aw, Topa na aw kongte za za nuam ing. Nong ompih ciang, nong ompih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu Khat veivei nong hopihnate kote dingin ah kha thei a, ahi zongin ka nuntak nadingin ah khum zel, Topa tua hangin lungdam ung. Nong hopihna a kha a khum zongin kote a dingin cidamna hi a, tuni-in ka zak ding uh, ka sim ding uh Lai Siangthote nangmah nong hopihna mah hisakin, ka nuntakna sung uh ah nong hopihnate mah hong zasak inla, kote lungsim tawh kituah le kituah loh hi lo-in ah, nang nong hopihna aw hi dingin a sang kim zongin thupha hong pia in. Na hehpihna le na Kha Siangtho in hong behlapsak inla, cing lopi mah thu pulak nadingte khempeuh ah na hehpihna nong behlapna hangin a nungta nangma kammalte hisak zaw in ci-in Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, worship team te. Khai le guai. Tuni i kikhupkhop ding lungdam koh ni in ah, lungdam koh biakpiak ni in, teci pannate za khin hang a, lungdam koh biakpiakna Thanksgiving te zong za hang a, tuate mah tawh lung ngaihsun kawm in ah, tuate mah zong siksan kawmin tuni in Topa hong hopihna, Topa in ah bang Lai Siangtho tungtawn, ama kammal tungtawn bang deihna nei hiam cih tuni in ah kihawmsawn nuam hi hang. I ngaihsut khop ding nuntakna tui koi hi zaw? I nuntakna sungah i kisap nuntakna tui koi hi zaw cih tua ken tua tawh tha la dingin a kizawn nuam hi hang. Johan lian 4 neu 13 pan 14na, Jesu in tua nu Samari numeinu kiangah, hih tui a dawn mi peuhmah a dangtak kik ding hi. Ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah in a dangtak ngei nawn kei ding hi. Ka piak ding tui in tua mi sungah tuikhuk suak ding a, tua tuikhuk panin nuntak tawntungna tui a phul ding hi. Jesu in ah Samaria numeinu kiangah, hih tui a dawn mi peuhmah a dangtak kik ding hi. Ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah in ah a dangtak ngei nawn kei ding hi. Ka piak ding tui in tua mi sungah tuikhuk suak ding a, tua tuikhuk panin nuntak tawntungna tui a phul ding hi, ci-in ah a dawng hi. Ute naute, nuntakna tui, Johan a lian 4, a neu 13, 14na i et takteh, Jesu in ah, Jesu in ah tua nu kiangah hih tui a cih takteh, Samari numeinu i tui tawina, Samari numeinu kiangah na tui hong pia dih ve a cih takteh, tua tui pen tua tuikhuk sunga a dawn uh tui tua hi a. Ahi zongin Topa Jesu in ka piak ding tui in ah tua mi sungah tuikhuk bangin phul suak ding a, tua tuikhuk panin nuntakna tui a phul ding hi ci. In tua ahih manin ah tuinak nam nih om in ah, Topa Jesu in genna ah, Topa Jesu in Lai Siangtho sungah a kigen nuntakna tui le tawhtawm tui nam nih tua mah hih kihona munah na na gen hi. Tawhtawm tui. Samari numeinu i tui tawi pen tawhtawm tui hi a. I Lai Siangtho sungah mihingte in ah nuntakna tui nak zong nuntakna tui a zon uh takteh, Thuciam Lui hun sungah zong tui na zong uh, nuntakna tui zong uh, tuikhuk na zong uh, tui a na zonna sung uhah tawhtawm tui khat Jeremiah sungah om ahih manin tua pen sim ding hi hang. Bang hang hiam cihleh ka mite in mawhna nam nih a bawl zo uh hi. Jeremiah lian 2 neu 13. Nuntakna ciktui ahi keimah hong taisan zo uh hi. Tuikhuk to tawm uh a, a tuikhuk to keu in tui a vung thei kei hi. Jeremiah a lian 2na sungah tawhtawm tuikhuk, tuikhuk to tawm uh a, a tuikhuk to keu in tui a vung thei kei hi. Tawhtawm tuikhuk, sentence. Jeremiah lian 2 a neu 13na. Pasian in a Jerusalem, a Judah mite, ama mite hopih in ah, tua hopihna a thu tawmkhat sim lai ding hi, thugen a nuam dingin ah. Topa in kong ci in ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, A kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hun ka phawk hi. Israel mite pen Topa dingin a tuam om hi a, ama anlakna ah a anpalte ahi uh hi. Amaute a ne peuhpeuh a mawhsuak uh a, gimna a thuak uh hi. Pasian in a Lai Siangtho sungah amah le a mite kizopzia pen nupa kizopna tawh na gen den a, Jeremiah lian 2na sungah, Jeremiah te khan sungah Judah mite in a Pasian nusia in a, amau i zon tawmtui a to takteh Pasian na khasia in a, Pasian kamsangpa Jeremiah tung panin a mite hopihna bang hiam cihleh, i honeymoon period, i kiten tung, na mo thak tung, gamlak a khual i zin lai teng, tua kei nung nong phawk, nong zui a, tua i honeymoon hun sung teng phawk mahmah ing, i honeymoon hun sung keimah nong cih tentan, keimah nong pom tentan, keimah nong cih tua pen ka lungleng mahmah, phawk mahmah ing. A taktakin a maw, note pen kei a dingin a, a ka anpalte hi, na hi, hi gige na hi uh maw? No hong nawngkaisak, no hong mawhsak khat peuh oi leh, tuate pen gim thuak ding hi ci. Tua pen Topa in a, a mite a hopihna. Pasian kiangah kingak ding, cimawh gentheih hun ahi zong nopsak hun takteh, Israel mite, Judah mite in a Pasian phawk nawn lo in a, Pasian kiang pan lampi dang a pial in amau i tawh tawmtui khuk, nuntakna tui ahi Pasian nusia, Pasian phawk lo in, amaute i tawh tawmtui khuk zong uh in a, tua tui khuk zong tawm uh, a tawh tawmtui khuk a zon takteh Pasian khasiat, aw, bawite tate, note pen an ka anpal dinga kong sit hi ven. Ahi zongin no kei hong phawk nawn lo, no i tawh tawmtui bek mah dawn mawk. Tua leh mite na ci ta. Tua leh ko bang mawhna nei? Ko bang mawhna nei? Ko bang mawhna nei Topa tungah? Bang mawhna ko nei? Pasian in na dawng leuleu. Na pu na pate un ah kei kiang panin gamlapi ah paikhia in bangmah in a kimang lo milim peuh bia in, amau mahmah zong bangmah a kimang lo a suah khit nadingun kei tungah bang mawhna hong mu ahi hiam? Nidang lai in ah Egypt gam pan pusuah khiat lai i kingaih tung, honeymoon in ah gamlakah kum 40 bang i vak khopkhop hun sung pen nuamsa peuhmah veng aw. Tua lai-in keimah hong ci tentan uh cin a, keimah hong pom uh cin a, ahi zongin nuamsa in ah ci thei in, ahih kei leh khatpeuh dong tua na neih uh takteh kei hong phawk nawn lo in ah, bangmah kimang lo, no i tawh tawm tuikhuk peuh to in, tua sung pana milim peuh, no zon tawm milim peuh bia in ah, bangmah kimang lo, tua teng khawng peuh na biak uh pen kimanna nei lo hi. Tua biak uh pen kei kiang pana pial uh hi. Kimanna a nei lo, bangmah zong a sem thei lo, tua milim bangmah a man lo, tua lamah hong taisan ta uh hi. Topa in ah aman complain, Pasian in zong kamsangpa tung pan na gen beh lai. Egypt gam panin eite hong paikhiatpih in, sehnel lak le dum lak, leikeu lak le a lauhuai khuamial bekbak lak, kuama pai ngei lohna mun, kuama teel lohna gamlakah a hong makaih Topa koi-ah om ahi hiam ci beek lo uh hi. Ute naute, tuni lungdam koh nipi ni in ah hih tawmkhat kiphawksak kik nuam hi hang ei. Israel mite, Judah mite zong Jerusalem ah, Judah gamah om uh takteh, a nungta Pasian in ah Egypt gam pana kaikhia, khuamial lakah gentheih haksatna tuamtuam lakah paipihpih, paipihpih, tonpih, honkhia, galdopih, galzawhpih, Kanaan gam, Israel gam ci-in ah, Judah gam ci-in ah, minam khat in ah piangsak in, tonpih in, khuasuah in, minam lian khat a a bawl Pasian pen koi takah om hiam ci-in zong kan beek nawn lo hi ci. Ute naute, tuni na lungdam koh ni na. I khankhiatna mun, i kithawikhiatna mun kibang ken cei. Pawlkhat Tonzang pan, pawlkhat India gamgi pan, pawlkhat Heilei pan, Kawlzang pan, tua pan khualzin sukin, tuate Malaysia, Thai ah, Delhi ah, i thuak ngei nai lo, i muh ngei nai lo, i tel ngei nai lo ah, khuamial khuazan, linthawnna, lauhuaina lakah Topa nong kem in ah, tuni in hih ciang khuasuah hi ei, Topa minthang hen. Ute naute, na nuntakna ken hong theihpih lo hi. Ahi hang maw, ka zak tangthute pen laibu tunga kigelh, laibu sunga kisim tangthute hi loin, tu mahmah a, a nungta lai, a dam laite tangthu ka zak takteh khat veivei ka dipngek a nat hun tampi tak om hi. Nupi khat i teci panna bang, nupi khat i hong gen a inn ah hawh in ah hong teci panna bang, tu dong ka bilkha ging in ah, ka gente zong ka dipngek na lai ve. I maw sia, ko nu ta teng pen maw, kei tawh hi, naupangte thum tawh hi in ah, tua pen a pa in ah hong pai in ci, puaisate tawh pai, Kawlpi pan kithawi suk, kawhtawng ah, kawhtawng pan puaisate tawh cimawk, mawtaw sungah hong hen, mial lakah khuazan kithawi, bus tawh hong nawn, tua ciang khatvei hong tuaksak, tuak ding, tuak ding ci, tuak henhan, hia, hia, pai vo, tai vo, tai vo ci, tai, ka ta teng tawh tai, bok vo ci, bok ngeingai, a thu la thei lo, bok, tui lakah bok zel, ling lakah bok zel, tun thawkhat khit ciang tho, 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 tai ci leuleu, tai leuleu, mawtaw sungah guangin, ka tapa ko om na hiam aw ci, kah ding man zong a kithei man hi vet kei ci, sia. Tua zah tang tawh ci gen. Meltheih khat le nih in zong tua bangmah gen. Tui lakah puaisate tawh, tui lakah, gam lakah, lopa lakah, kawt thilthel a lum, lauhuaina tawh galtai kawikawi. Tua kawm lakah thu ngen a, tua kawm lakah khasia ngeungau a, Topa hong phawk nawn lo na hiam ci-a na kiko laitakah Topa in ah lam khat tawh hong suaktasak, hong suaktasak toto, hong suaktasak toto in ah America gam hong tun in, pawlpi lianpi sung khat ah hong koih in, tu le ta tawh hong naisak in, inn hoih lo hoih ah hong koih in ah, tua Pasian min koi ah om hiam ci i kan kei le maw, a hehpihhuai mahmah minamte hi ding hi hang ei. Ute naute, i tangthute, i storyte, gamgi ah tai-a i gentheih haksatnate maw, i tate tangthu gen siam a i gengen kei leh, ni khat ni takteh i biak Pasian, i Pa Pasian in ah a nu a pate koicin lam hong lak a, koicin ah hih lai hong tung a, tua Pasian mah in hong honkhia hi, tua Pasian mah in hih hong tun hi cih pen hong thei kei le uh, den a Judah mite hong bang kha ding uh hi ei. Tua ahih manin tuni in Zomite Thanksgiving ni in ah leitung mun tuamtuam a om, a diakin ah America a om, a diakin ah ZBCM of Tulsa a omte tuni in ah khuamialna ah lungkham manbat laitakin, eite lampi ah a hunhun a hong suaktasak kiaukiau, suahtakna hong pia, lampi hong honhon, hong honhon a, hih ciang hong tun Pasian, a nungta Pasian pen tuni in ah phattak hi. Zomi khempeuh in phat ta hen. Ahi zongin ute naute, khat veivei tua kawmkawm mah in ah ei tawhtawm tuikhuk kito kha thei zel hi. Tawhtawm tuikhuk. Den in ah Jeremiah in ah tawhtawm tuikhuk, nuntakna tui kei hong nusia in ah amau i tawhtawm tuikhuk zong uh hi. Amau i tawhtawm tuikhuk. Tua bang a gen takte amau i tawhtawm tuikhuk pen na gen pen bang a hiam cih leh, Pasian, zong ahi ngei lo. Amau i deih biak, amau i deihkaih pasian, pasian tuamtuam, milim tuamtuam, a kimang het lo, a kizang thei het lo, bangmah zong a man lo, tua milimte bia uh hi a cih pen tawhtawm tuikhuk a khiatna tua i vong genna. I Zo i tangthute sungah tangthu khat hoih ka sak. Nupa thak khat om liklek dan hih tuak. Nupa thak om in ah tua le lo kuan. A lo kuan hi tak ciang nupa uh a lo kuan in lo a na sem. Tua na sep tua tak ciang a sun kal khawng gim zel hi ve. Tuate a pasal mah in tui va tawi. Sun ciang a tui tawi zel in ah a nupa uh a tui dawn. Tua dan a om zel, an huan nading khawng a zong tui tawi. Tua le khatvei a zi in ah, u aw, tu tung peuhmah ken tui va tawi dih na nge ci. Tua ciang pasal a lunghimawh in ah, tua hi leh nang kei man va tawi lel ve ning aw, a om lel in na ngak lel in ci ta leh, a u aw, bangmah ahi zong tu tung kei in va tawi buang na ngei, tu tung khatvei bek va tawi na ngei ci. Ai va leh va tawi o leh ci. A tawi ding tak ciang kam vaikhak in ah, lawm aw, tui na tawi ding leh tui khuk nih om in ah, khat pen siang mahmah in limci mahmah. Ahi hang lawng zong lawng vet ken maw, tua pen tawi ding hi lo, lawn ding hi lo, keipi kisuak thei hi ci. Tua lo zaw, a limci zo lo zaw, a siang lo zaw, tua pen hong tawi in ci. Tua ciang a paisuk in tui a va tawi leh, a tua kei tui a muh ciang a limci lo mahmah, siang lo mahmah, hoih lo mahmah ahih ciang a, bangbang ahi zongin ah hih tui peuhmah ci-in, numeite mah zong thupi thu thei nuam uh hi dih ven. Tua kei tui a ciap le lim hi dih ven, tua dawn beh, khut kuak khat zong dawn hi lo dia, lim sim. A laisai lim ngel ve le ci-in zong dawn beh kha ve. Tua le a damdam a, a dan hong kibang pha loin keipi suak in hong ciahto in ah, a lo nawl pan a awng ta. U aw, u aw, i tat na kem inla na ciah o. Kei ka dan man kei ei ci lian. Ka laisai pasal in zong ci mai ngei, ci mai ngei. Mawk peuhmah ci a tat tun in ah, a tat tawi in ah, tat tawi in ah ciahpih in ah. Tua a kam kei a suak a zi in vaikhak in ah, u aw, lunghimawh vet kei, i tang vakpih ding hing ci. Nitak sim a sakhi phei khat, sazuk phei khat cih dan a puak, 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 puak in ah. A nunung takte tua a kam kei zong teek ta hiam, ham ta hiam thei lo. Khatvei pen mihing phei khat om velval mawk ci. Tua ciang a a pa in ah, a lawm aw, tua kipan hong puak nawn ken kici hi ci. Ute naute, tuni in ah mihingte i tawhtawm tui limci tawh kibang kha ding a, ngaihbang tawh zong kibang kha ding a, i lungkimsak tawh kibang kha ding a, ahi zongin tua tui in ah eite pen mi hong bangsak lo thei kha ding hi. Mi bat lohna zong hi thei kha ding hi. Ute naute, tuni takin ah i tuikhuk tawhtawm pen bang ahi hiam? America gamah Thanksgiving Day ni-in i tawhtawm tui pen min phatna maw, hauhna maw, liatna maw, sum le pai maw, inn le lo maw, neih le lam maw, min le vang maw, tuate peuh totawm in ah, tuate peuh Pasian lim in ah bia in, Pasian dan a nei a, tua ka hih mateng, tua ka neih mateng, tua kisialh nading a leitung nate, Pasian in bangmah zong a kimang lo a cih tua nate mah Pasian a nei a, tuate to a, tuate mah zong tui duh dangtak bangin duh in ah i dawndawn le maw, ni khat ni takte kam kei kisuak kha thei ding hi. Hauhna liatna sum le pai peuh Pasian biak a kipia kha thei ding hi ei. Neih le lam, sum le pai, inn le lo, na, tu tawh mai kisapna peuh Pasian khawng i khak ding tua pen lauhuai hi ei. Tua tawh tawm tuikhuk, eima bawltawm pasian peuh i biakkhak ding, eima bawltawm pasian peuh, Pasian a peuh i neihkhak ding, hauhna peuh Pasian a neikha, minphatna minliatna peuh Pasian a neikha, kiphatsakna khawng peuh Pasian a i neihkhak leh tuate pen vung lo ding a, tuate pen keu lel ding hi. Tua pen Jeremiah in teltaka tunin eite hong hilh hi. Tua pen tuninah nuntakna tui ahi Pasian amah mah i zon ding laitak, Pasian a tua nuntakna nak amah mah thupi pena i neih ding laitak, tua munah a dang khat peuh i neih khopkhak ding Pasian hong phal lo hi. Judah mite nuntakna ah Jerusalem biakinnpi sungah Jehovah Pasian bia, Jehovah Pasian tawh biakpiakna neikhawm a kisak laitakun Jerusalem biakinnpi sungah Baal pasian, Asherah pasian, aksi pasiante biak nading tampi tak na na omkhawm kha mawk a, a langlamah Jehovah Pasian, a nungta Pasian bia a a kineih laitakun tua pasian dangte tawh Jerusalem biakinnpi sungah na biabia kha mawk uh hi ve. Tuni ute naute, eite leh a nungta Pasian ka Topa le ka Mangpa hi hen i cihcih kawmkal mah inah ei peuh i lianzaw kha hiam? I minam peuh a lianzaw kha hiam? I khua peuh i liansak zaw kha hiam? Ei innkuan peuh i kiliansak zaw kha hiam? Tuate hileh sawt to het lo ding hi. Sawt hong kimang het lo ding hi. Teci panna tuninah khat zak bei ve maw? Nung nipi inah mawtaw khat zan tawt, den mahmah inah Tuesday ni inah Kansas lamah mawtaw khat tua mah ci. Pasian hehpihna tawh mi Pasian in damna hong pia. A kisi thei lua. Kip het lo, kho het lo. Tua manin ute naute tunin nuntak tawntungna tuinak Topa Jesu inah kei kiang pana hong pai tui a nate, kei kiang pana hong pai tui a dawnte inah nuntak tawntungna ngah ding bek hi loin ama sung pan zong nuntak tawntungna phul ding hi ci. Ute naute, nuntak tawntungna tuinak pen Pasian bek hi ei. A kho ding, a kip ding na Pasian kiang bek mah hi ei. I Lai Siangtho in teltaka hong gen, ei leitung pumpi nangawn a kip a kho ding hi lo, nusia ding hi lai. Tua ahih manin a nate a kip a kho ding khat ta zong om lo in tua lai munah eite in a nuntak tawntungna hi Pasian tawh kizom a, Pasian mah tawh, Pasian mah ci tintan a, ama kiang pan mah tua nuntakna tui i dawn ding, i lak ding, i san ding, tua pen tuninah Zomite Thanksgiving ninah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cihleh Pasian thu inah nang le kei hih ciang hong tun a, tua Pasian thu i tel nading pen Lai Siangtho hi inah, ute naute, Lai Siangtho mah paninah Pasian hong hopihna nuntakna tui dawndawn ding hi hang. A lamdang Pasian kammal, a lamdang Pasian thu, tua mah tawh pawlpi, tutung pawlpi thusinna mah zong, pawlpi kimakaihna, pawlpi ah i nuntakna thunei pen Lai Siangtho hi ding hi i cih mah banga, tua mah zong Pasian hong hopihna tui, nuntakna tui pen i Lai Siangtho sungah i Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua mah i nuntakpih ding, i kimakaihsak ding, tua mah phenah i lung ngaihngaih ding, Pasian thu mah i lung ngaihngaih ding, tua gen nuam hi hang. Pasian thu a nungtak dan. Zan nitak ko innkuan kikhop bawl in, a pi in ah 1990 kum September kha 21 ni-a lamet bei donga om ni liana Lai Siangtho i hopihna tawh a thangahna zan nitak zanzana teci hong pang kik a, Lai Siangtho mun tawh a ciapna tawh hong gen kik thei setset zen ahi ve. I cihnopna in ah tuma 1990 kuma Topa hong hopihna pen tua tawh bei ci hi loin, tuni dong mah hong hopih hi ei, Topa minthang hen. Tua hi ve gen a nungta kammal i cih. Kuala Lumpur a i om laitak, Thai a i om laitaka Pasian hong hopihna thu pen tua lai beka nungta in, tua lai beka kizang thei in, tun a kizat theih nawn kei a, tun na phawk nawn kei leh, tua pen a nungta kammal hi lo ding in ah, a Pasian thu bel nungta in ah, a taktak in ah a mi a sangte nungta lo hi ngel ding ve. I tawh tuikhuk a tuam peuh na hi kha, na hi ta kha hi ding ahi ve. Amah hi nawn lo. I deih tawh, i deih kaih, tua tuikhuk hong hi kha ding ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah tawhtawm tuikhuk le nuntakna tui gen takteh Pasian pen Pasian ahihna tawh i biak ding hi. Pasian minthang hen. Amen. Pasian pen ama hihna tawh, ei deih bawltawm tawh, ei deih kaih tawh, tuiphumte deih kaih tawh, Pentecostal-te deih kaih tawh, Methodist-te deih kaih tawh, Pasian pen hih hi ci-a biak ding peuhmah loin, Pasian pen tua huang khenga ama hihna tawh i biak ding hi. Pasian pen lian hi, zai hi ci napi hangin i pawlpi sung peuh ah tawhkalh thei hi hang ei. Pasian pen lian hi, zai hi ci napi hangin i pawlpi huang sung khawng ah peuh daikai thei in om thei mawk hi hang ei. Ahi hang tuni in ah nuntakna tui pen i dawn ding takteh Pasian pen ama hihna bangin ah, ama hihna tawh i biak ding pen tua pen nuntakna tui hi. A siangtho Pasian hi i cih leh Pasian pen a siangtho nuntakna i lunggulh ding ahi hi. A kitel dia. Pasian pen siangtho hi. Pasian pen siangtho hi, siangtho, siangtho, siangtho ci-a Pasian a siangtho ahih leh, i nuntakna zong, eite zong tua i biakpa siangtho ahih leh, i lungsim, i ngaihsutna, mite tawh i kikholhna, i kithuahna, i nuntakna ah sianthona i lunggulh ding ahi hi. Pasian pen ki-itna hi ci-in ah ki-itna Pasian hi i cih leh ki-itna mah zong i thupi ngaihsut ding hi. Pasian pen duhop huaihamna a lunggulh lo, duhop huaihamna a deih lo Pasian hi i cih leh duhop huaihamnate i deih loh ding hi pah hi. Pasian pen kihazatna, kihuatna, ki-elna a deih lo Pasian hi i cih leh kihazatna, kihuatna, ki-elnate i nial ding hi pah hi. Pasian pen a kinawlkhinte Pasian hi i cih leh a kinawlkhinte i sung lutsak ding, a kinawlkhinte i sung tumsak ding, a kinawlkhinte i pawlbawl ding ahi hi. Pawlpi kimakaihna, tuni pawlpi upa kiteel ni, ken bel hong lamen ing. A kinawlkhinte zong inntek tang ding hi. Amen. Amen. Paikhiatna lian 1 a neu 26, 27-na. Pasian in ah mihingte pen, mi pen ama lim le mel sunin bawl hi. Eite pen Pasian i lim le mel sun ding hi hang. Amen. Ahi hang maw ute naute, tawhtawm tuikhuk, tawhtawm tuikhuk i dawn takte maw, tawhtawm tuikhuk i biak takte maw, Pasian in ah mihingte pen ama lim le mel a hong sun a hong bawl kim lai, mihingte in ah Pasian pen eima lim le mel sun a kibawl thei hi ei. Eima tawh tawm tuikhuk dawnin, eima tawh tawm tuikhuk pan tui dawn takteh tawntung kimangna hi lo ahih manin, Pasian nangawn eima lim le mel sunin ah kibawl, mihingten bawl ta zen hi hang. Eima lim le mel sunin bawl i hih manin bangci, updan kibatpihte bek mah ki-it ta hi. Eima lim le mel sunin Pasian bawl ta i hih manin i muhdah khempeuh zong Pasian in hong muhdahpih dingin deih ta hi hang. Pasian pen eima lim le mel sunin bawl ta i hih manin Zomite bek a ki-it ding, Zomite bek a it Pasian dingin a nei ta hi hang. Pasian pen eima lim le mel dingin sun a bawl ta i hih manin bangci, minam dangte thupi sim lohna, khuadang tualdangte thupi sim lohna, ei le ei thupi simna, tua pen hong lian. Bang hang? Ei lim le mel sun a Pasian bawl ta i hih cianga ei lianzaw ta, i khuaitui lianzaw ta, i pau a ham lianzaw ta, i minam peuh lianzaw ta. Bang hang? Pasian pen eima lim le mel sun a i bawl takteh tua ci thei hi. Pasian pen ZBCM of Tulsa lim le mel pua dingin i bawl khak le maw, i Pasian neu lo ding hi. Pasian pen Zomite i lim le mel sun bek ding i bawl le maw, i Pasian neu lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, eima tawh tawm tuikhuk dawn se loin a nungta tawntung tuinak Pasian dawn lehang, Pasian i itte ki-it thei ding hi ei. Pasian in mawh a maisakte kimaisak zo ding hi ei. Pasian in a kawite kikawi zo ding hi ei. Zomi Khristiante, worship la bang i sak takteh khitui luang damdam, khitui bang tak damdam. I lasak bang, nang deih bang deih theisak in, nang muh bang musak in, nang it bang it theisak in, ci-in ka khitui naptui tawh ka kap kei, ki-ap kei in ah kikhop man takteh i gei-a khat zong na uset zo lo. A tua veve sa dah ni a ci pawl kei ken maw? Sa lo lel ding. Nang deih bang deih theisak in i cih leh, aw Topa, nang deih bang deih theisak in. Nang muh bang musak in i cih leh zong midang ithuai lote nangawn a it zo dingte hi ve. Ei tua tawh kilehbulh, ei muhdah teng peuh hong muhdahpih leh ut, ei bawlsiat nuam teng peuh hong bawlsiatsak leh ut. Tua hanga Topa Jesu in bang ci, midik mipha tungah Pasian in ah khuavak a kibangin tangsak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci, na galte a ding thu na ngetsak in a cih a tua hi ve. I galte zong Pasian i plan sungah kihel hi ei. Amen. Amen. Hong lang panpan, i lang panpan i galte zong Pasian i vantung gam sungah plan, a leitung nuntakna a bei masiah Pasian i purpose, Pasian i geelna, Pasian i plan sungah om ahih cianga, tua hanga na galte a ding thu na ngetsak in, Topa Jesu in hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah nuntakna ciktui le ei i bawltawm ciktui. A kilamdanna a huampi in gen ziau ding hi lehang, i gen nop tu pen bang hiam cih leh, mihingte i tungnunna pan, mihingte i kithupitsakna panin ah Pasian tungnunsakna pen tuni-a i gen nop a khi hi ei. Topa minthang hen. A Mangpau in lo bualbual se leng, self-centered life to God-centered life. Ei i laitakna panin ah Pasian a laitakna pen nuntak tawntungna hi. Ei Zomite i laitakna munah Pasian a laitakna pen tawntung nuntakna hi. Ei pawlpi i laitakna munah ei laita loin Pasian mah tungnungsak a Pasian i laitaksakna pen tawntung nuntakna hi. Nuntakna tui a luang ding, Pasian tate kim lai. Hong kidawn zo lo thei hi. Israel mite, Paikhiatna lian 15, neu 22, 25-na. Tua ciangin Moses in San Tuipi panin Israel paipih a, amaute Shur sehnel gam sungah a lut uh hi. Tui mu loin gam sungah ni thum sung a zin uh hi. Ni thum sung. Marah a tun uh ciangin tui kha ahi, ahih manin tui a dawn thei kei uh hi. Tua hangin tua mun pen Marah a kici hi. Tua ciangin mite in Moses phunsan uh a, bang dawn ding ka hi uh hiam a ci uh hi. Tua ciangin Moses in Topa ko a, Jehovah Pasian ko a, Jehovah Pasian in amah Moses sing themkhat a lak hi. Amah in tui sungah tua lawn a, tua tui, tui lim a suak hi. Ute naute, tuni Thanksgiving ni-in ah Khazih hong piak tui dawn napi hangin, tui hi napi hangin hih Marah bangin ah mi dawn theih loh i hi kha hiam? Tua lam panin ah leh ngaihsut dih ni. A tui lam panin ah leh ngaihsut dih ni. Hih nu hih pa piangthak mah ve aw. Hihte Khristian mah hi ve aw. Etteh bang khat zong om kei ve aw, nek theih om kei ve aw, lak theih om kei ve aw, hong kici hiam, Marah tui bangin? Hih nu hih pa piangthak mahmah e, hi mahmah kei hang, a kampaute kha lo ve aw, hong kici hiam? Piangthak semsem, gilo semsem, piangthak semsem, kiphasak semsem peuh i hi kha hiam? Piangthak semsem, mi upna peuh, mi hihna peuh i hawm thawhthawh kha hiam? Tua hi leh na nuntakna tui na sunga pen mite in dawn thei vet lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in khatvei mite nek theih tui i hih nadingin Moses in Pasian i piak sing themkhat tawh, a la, sing themkhat pen tui sungah a lawn takteh, a lot takteh, tua tui pen dam in ah tui lim a suak hi ci. Khatvei, ute naute, tui lim a suah nadingin ah Pasian kiang pan mah a tui mah ne ve ni aw. I tawhtawm, minphatna, minliatna, nuntaksakna peuh, tua teng peuh nawl khin in, Topa, nang nong lawndamna kisam in. Hih Marah tui dan in ah, Topa, a kha ka nuntakna, mite hong nek theih loh ka nuntakna pen nang khatvei nangmah nong hehpihna tawh hong lawngdam dih aw. Nangmah nong hehpihna tawh hong damsak dih aw. Tua hi leh mite nek theih hi ve ning aw ci-in ah, tuni Thanksgiving ni-in ah tua ci-in thu ngen lehang lungdam koh ni hi taktak ding hi. Mite i nek theih tui ahi dingin Topa in ah a za a tate khat ciat ama thupha tawh behlapsak ta hen. Amen.